Koncor gitu. Ngomong nggak? Bismillahirrahmanirrahim. Dimulai saking bawah ya halaman 275. Wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi 'aqibihi la'allahum yarji'un. Bal matta'tu ha'ula'i wa aba'ahum hatta ja'ahumul haqqu wa rasulun mubin. Walamma ja'ahumul haqqu qalu hadza sihrun wa inna bihi kafirun. Wa ja'alaha wa ja'ala lan gawe sapa Nabi Ibrahim. Wa ja'ala lan gawe sapa Nabi Ibrahim ha ing kalimat tauhid, ha ing kalimat la ilaha illallah, ing kalimat tauhid. Digawe kalimatan ing siji kalimat. Kalimatan ing siji kalimat, baqiyatan ingkang abadi. Kalimatan ing kalimat baqiyatan ingkang abadi. Digawe kalimat sing abadi fi aqibihi ing dalem anak turune Nabi Ibrahim. Fi aqibihi ing dalem wong sing sakwise Nabi Ibrahim. Di anak turune Nabi Ibrahim to makna umume niku wong sing sakwise Nabi Ibrahim. Ewa ja'ala tekse gawe sapa Ibrahim. Ibrahim gawe kalimat tauhid ing kalimat tauhid. Allati rupane kalimat takallama biha. Kang nglafadzna sapa Nabi Ibrahim dia kalan kalimat digawe kalimatan ing kalimat baqiyatan ingkang abadi. Fi dzurriyyatihi ing dalem anak turune Nabi Ibrahim. Fala yazalu mongko ora mikir-mikir utawa selalu fihim ing dalem dzurriyyati Ibrahim. Sapa man wong. Fala yazalu mongko ora mikir-mikir fihim ing dalem dzurriyyati Ibrahim sapa man wong. Yo wasidu ingkang nauhidna sapa man. Yo wasidu ingkang nauhidna sapa man Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala. Wa tulan aja-aja sapa man ila tauhidihi maring nauhidna ning Allah. Faqauluhu mongko te dawe Nabi Ibrahim alaihi salam innani bara'um mimma ta'budun. Iku jarene lumaku. Lumaku majrola ilaha ing posisi utawa don panggonane lafaz la ilaha. Waqauluhu te dawe Nabi Ibrahim ilal ladzi fatarani. Kecuali zat sing ngatur ingsun iku jarene lumaku majro illallah ing panggonane lafaz illallah. Pakana mongko ana apa majmu'u qaulihi apa kumpulane dawe Nabi Ibrahim innani bara'um mimma ta'budun illal ladzi fatarani iku jarian iku lumaku majra qaulihi ing panggonan lumakune dawe Ibrahim la ilaha illallah wala hata lan ing atase iki layu kafura den waqafna ala qauli ing atase dawa Allah taala mimma ta'budun wa quri alan den waca kalimatan wa fi asih bisukunil lam kilmatan wa fi kilmatan wa fi aqdihi bisukunil qaf. Ini masalah qiraat apa masalah qiraat. La'allahum nawmanu utawi zuriyah. Yaitu yarjiuna itu bali sapa zuriyah. Ella alaman. Menawa te wong asroka kang nglakoni syirik sapa man minum saking zuriyah. Iku yarji itu bali sapa man asroka. Di doa iman kelawan aja-aja wong. Ya di doa iman kelawan aja-aja wong. Wahada kang lakoni tauhid sapa man. Wahada kang lakoni tauhid sapa man mintu saking juriyae Nabi Ibrahim. Bal matta'tuha ula'i wa aba'u. Bal matta'tu balik gawe seneng-seneng ingsun ha ula'i ing mengkono-mengkono ikilah juriyah utawa wong akeh ngono. Bal matta'tu balik gawe seneng-seneng ingsun mintu saking juriyah. Rupane ahlamat kata tegese kudu Mekah. Wa aba'u lan bapak-bapak juriyah. Pak senengno ditulil umri kelawan dawane umur wa saat rezeki lan jebare rezeki. Hatta sagolahum sigo nyibukno gum ing zuriyah podali kamu kono-kono kabeh. Enake urip lan dawane umur nyibukno ang kalimat tauhid sanging kalimat tauhid. Hatta ja'ahumul haqq. Sigo teko wong akeh apa al-haqq apa kebenaran ayat Quran itu kebenaran. Wa rasulun lan utusan mubinun ingkang jelas. Zahirur risalati tegese ingkang jelas risalah, ingkang jelas kautusan.
Wa yuwaddihuha utawa yudhihuha bima ma'hum minal ayat wal mu'jizat. Lan ingkang jelasna sapa rasul ha ing iklan risalah bima lan perkara ma'hum kang sertane rasul. Minal ayat sing pira-pira ayat wal mu'jizat lan pira-pira mu'jizat. Fakadha mongko padha gorono sapa penduduk Mekah iklan rasul. Wa sama ulang padha darani sapa penduduk Mekah ing rasul darani safiron ing wong kang tukang sihir. Wa ma ja'ati sihron lan darani sapa penduduk Mekah mak ing perkara sareng teka sapa kanjeng Nabi di iklan ma darani sihron ing sihir. Walidha qala ta'ala walamma ja'akumul haqqu qalu hadza sihru wa inna bihi kafirun. Niki kula terangno iki kula sekarang kesipan. Ayat ini termasuk ayat favorit kula masalah tauhid. Ini muncul niati jauh sebelum ini masalah ayat ini. Wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi akhiri. Kalimatam baqiyat itu maknanya ngene. Karena kita manusia yang berbentuk materi, kalimat itu maknanya sesuatu yang dilafalkan. Ya, yang dirapalkan. Orang Jawa sing dirapalkan, dilafalkan niku jenenge napa? Kalimat. Ini rumah tenan. Satu-satuan suku kata atau kodiah, berbahasa Arab kodiah. Ini disebut nama kalimat. Yang dimaksud kalimat yang mereka itu kalimat la ilaha illallah. Ini ku rana sing wujud hakiki atau rana unsur hakiki kecuali namun Allah subhanahu wa ta'ala. Ini ngendikane pangeran Ibrahimlah yang membuat. Ya, kalau baleni malih. Ibrahimlah yang membuat bahwa kalimat tauhid ini akan abadi fi aqibihi. Pada orang-orang yang setelah Nabi Ibrahim. Baik setelah itu secara genetik, kasus anak turun Nabi Ibrahim, maupun secara pendidikan. Ini kasus umat, kasus kita sedanten. Disebut wajah Allah kalimatam napa? Baqiyatan fi aqibi la'allahum yarji'un. Jadi kalau muka sini, kalau nak nerangno masalah ini ndredeg tenan. Masalah ini ilmu yang peka sekali. Ngaten kula terang. Kalimat kula baleni malih. Kados la ilaha illallah disebut kalimatu haqqin. Makanya kalau kita habis tahlil atau wiridan, itu mesti diakhiri kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nubatu insyaallah taala napa minal amin. Ora ana sing wujud hakiki kecuali Allah. Itu disebut kalimatu haqqin, kalimat sing hak sing nyata. Nggih. Alaiha nahya. Karena kalimat ini pula kita hidup. Wa alaiha namut, dan karena kalimat ini pula kita nanti mati. Terus wa alaiha nub'ah, dan atas nama kalimat ini pula kita nanti dibangkitkan. Insyaallah taala minal aminin. Ini kau terangkan. Kemudian setelah Nabi Ibrahim wafat, terus beliau berdoa sampai demikian kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lewat Nabi Muhammad inilah wonten mandat yang disebut dengan Quran kul falillahil hujjatul baligh. Mana kula bolak-balik matur, umpama mau dadi wali. Iku ora kepengin lho dadi wali keramat sing dunane mandi utawi kula nek kepengin dadi wali sing ilmiah. Sing iso nerangno kalimat napa? Tauhid. Ngeten. Iki kula terangno jelas. Maksudnya iki nek wis sangu mati tenan, iki ben kira ora sapa tapun di swarga dhewe ngel-ngel. Sampai kita percaya syafaat kanjeng Nabi ya mesti di swarga mergo golek sampean kangelan. Penure mau kelip-kelip paham ya. Jadi kanjeng Nabi sok ben critane ora mesti di swarga mergo umate sing ahli tauhid digoleki. Lah iku nak wong sing hafal Quran ngalim waras nure jelas. Napa nure napa? Jelas. Korai kok ngarep kok mburi dadi cepet Nabi golekne napa? Nak wis boleh orang alim kasus akar melip-melip napa? Dene ini ya digoleki tapi ruwet napa? Mereka mau kelak, disebut, sebut ini tenan. Jadi yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Iki muni yaquluna rabbana atmim lana napa? Nuruna. Ana sampeyan nak warai kana kanjeng Nabi ben golek sampeyan gampang nak warai. Dadi ngaten ya. Wong mukmin jeng jenu raine ana nure, tangane ya ana nure. Nah, dari kanjeng Nabi nak norm kepengin jelas nak wudu disempurnakno. Makane ketika Nabi kanjeng Nabi lah jenengan kok pirsa niku mati dengan apa boten? Kanjeng Nabi jawab inna ummati yut'auna yaumal qiyamati hurran muhajjalin min atharil wudu. Umatku sampeyan raine wudu padang mergo bekate wudu. Faman aro sa'ayutillahu ghuratahu falyaf'al. Mulane wudu disunatno digemriki. Bukan ana kene kan urip kene tok, ben tambah terus kene. Mulane wong was-was malah nyemplung segoro. Ben tambah terus. Mane wong sing madzhab Syafi'i, sing masuk rok iku gawil tok, iku ben urip kelap.
Ora ono sanate. Itu hanya sah secara fikih tapi tidak ada dalam sanad. Kalau masuk roksi yang ada dalam sanad, wong sahu biru usidun ngeten ini persis ngeten Pak. Kula saking guru kula ngantos Rasulullah ngeten sanate. Jadi wa doa musab dihatahu ala musab dihatihi. Jadi wa doa idhamahi ala somakai udunehi. Jadi ngeten. Wa musab dihatahu ala musab dihatihi ngeten. Terus akbala wa adbaro hakadha. Iku Nabi Dawud kan. Ya aku dhewe ora tau ngakoni iki. Lho ngamalku wis akeh dosiro. Senengane kok niru wong alim. Wong balik ngomong kula nu nganti saiki ya terawih ora tau genep ya ora sampun. Senengane kok anut wong alim. Nah anu jangan ngali, jangan berdike. Ya bener kan Nabi Dawud ini sanad kula ngantos guru-guru kula ngantos kanjeng Nabi ngeten akbalo hakaza ila qafah suma akbalo hakaza. Ini salah apa? Marot. Sehingga yang diceritakno pangeran nak nur tadi mimpi ini aidi terus waan aimanihum kabeh wonten nur. Wonten apa? Meskipun wajah wis ana nur, tangan ana nur itu mawon sing ngendikan yaquluna rabbana atmim lana napa? Nur. Ya Allah, nur kula sempurnakno. Ini sing matur donga teng Nabi, Allahumma al sing mulai amama nuran wa min tahti nuran wa anama nuran wa anqati nuran wa ansimali napa? Ya Allah, atasku juga kasih nur, depanku, bawahku, samping kiriku, samping kananku kasih nur semua. Sampai kanjeng Nabi terus donga nutup buat ali napa nuron, bahkan seluruh tubuh saya berupa napa nur. Lah nanti malaikat, mulane iku rawan rukin kegaruk iki eling-eling. Malaikat itu menyelesaikan hisab seluruh dunia itu hanya sekitar 4 jam. 1/4 dari siang. Berarti kalau hari itu 12 jam, di setengah hari kan benar 12 jam itu hanya 1/4-nya. 6 jam. Pinter. Tolong jam. Oh, 6 jam kesuwen. Nama itu itu sak dunia selesai. Karena malaikat main garuk saja, dia pakai prosedur standar main apa? Garuk. Malaikat yang ngawur tenan, pas iku mau main apa? Ya malaikat untuk instruksi ngeten. Ya raqul mujrimuna bi simahum fa yukhadu bin nawasi wal aqdam. Jadi malaikat dikai standar pengiran. Ya matab yadu wujuh wa taswaddu wujuh. Malaikat nak sing raine padang tenan swarga berisam. Nak kelap-kelip rugen cemplung karo kamu. Nampu paduan. Jadi malaikat itu enggak mau tahu, pokoke standare ngoten. Watas wasdu napa? Wujuh. Nak raine peteng neraka. Paham ya? Jadi nak sing raine padang-padang sing lure jelas malaikat jelas. Iki jelas swarga kelas A. Stop. Orang sing kalbar itu khotim kok sak kliwatan semua. Iku sing raine padang kabeh upan. Sing melang-pelip lha iku semari repot. Sing repot malaikat napa? Pokoknya nak nulis separuh, bisi, ngerokok rumus warga. Semari kesukaan ini. Lepas ini betul kuyon ini tenang. Jadi ya Rasul mujrimu nabi simahum payu khodu bin nawasi walakja. Ketika orang mujrimin sudah dikenali jelas raine itu mesum, raine apa? Mesum, kabeh mesum itu mokok malaikat dikutuk. Mana kalau nanti nyontokno, jadi mungkin rokok nggak ada, tawari cara. Itu benar terlatih. Lo kalau beta nanti kalau di guru nggak ada, mungkin rokok. Ah nggak ini jenenge inna ja'alna fi a'nadim atlalan faya ilal asqan fahum napa mukmatumnya dan itu kok ngene. Jadi fahum ilal asqan jadi janggut niku duki jenggot. Padahal niku ditepok. Malah bener wong kono kula bawaan ter wong nak pun rokok orang kula digrubung banget. Kok posisi pun bal. Paham ya? Lho niku ten kuwi nang rokok itu wong tuhune. Tenang mawon, ora ngaji, sampeyan ono dinyapa. Ngoten iki tenang. Niku digludung. Niku payu khodu bin nawasi, lan agam nawasi niku bathuk, agam niku delamaan. Jadi nak dicuwancang nganti ro dengkul ku lumayan, ketumpuan tepuk nganti ro delamaan. Kowe meledhi. Dadi kok butuh pun apa? Lah anak pun butuh kok sepedang ke malaikat. Niku gludung mlebu napa? Lah waliane wong saleh niku nggih ngoten. Wong saleh ngendikane pangeran. Niki sing asli kok Quran boten cerita klenek, boten cerita klenek. Nak tiyang saleh niku sima rumpi wujuhin min asaris sujud. Kok bathuke ketok asar sujud. Mbok ngetok ireng bonor. Iku wong terus nafsir ora sing nganti ngetok napa? Ireng. Tapi nak ning hadis sahih jelas ra urusan ngetok ireng. Nur sing ning kiamat iki jelas masalah napa? Lah kula setuju iku, lah aku kalah saiki aku. Enggak, tapi habis sore memang itu masalah nur, orang masalah nopo. Menang capirang itu urusan masing-masing. Kalau nanti nyanyian, wah mentok ireng, berarti oleh sujud suwi.
Tapi dari surat suara ada tembok mesti ngetok. Repot ibadah di tiga pion-pionan ngawur ngomong. Itu urusan masing-masing. Soal ngetak orang urusan apa? Masing-masing. Ya bodoh bener ya teori ini. Sering sujud yo mari ngetak. Saya nak misalnya sujud ning bagus yo ora ngetak. Itu sekarang masing-masing cara menafsirkan. Jadi dengan urusan manusia, urusan pangeran. Kalau niku wong alim urusan pangeran, kalau tak cerita sing urusan apa? Pangeran. Pokoke pangeran dia ukuran si mahum fi wujuhim min asari. Terus pangeran dua instruksi, ini rumah tenan. Ini semua yang saya pakai di sini hadis sahih. Malaikat, saya mengharamkan api neraka. Tak kulu atara sujud, memakan bekas-bekasnya nopo sujud. Jadi dipastikan orang yang sering sujud itu tidak akan terjilat oleh api nopo. Karena prosedur standarnya begitu, malaikat tidak berani memasukkan ini ke neraka. Karena wajahnya ada asari sujud. Jadi tenang, digaransi tidak akan masuk neraka. Tapi ketika ada standar lain yang mengharuskan dia di neraka, misalnya seluruh tubuh hitam. Ya, mesum kan bagian isor, bagian tengah misalnya mesum. Mesum alat kelamin bagian isor, mesum meteng korupsi bagian apa? Meteng. Gusti itu kan standar wajah, kalau bawahnya kan neraka. Wah, mulai berkoror, mulai orang hisap itu. Orang merasa wedi, mengalami rasa wedi, itu latihan rian mau. Paham? Betul kuliah ini. Wah, itu mulai berkoror. Lah mulai perkara ini terus nanti ada yang dikenal disebut Soibul A'rab yang amal baiknya sama buruknya banding. Ada yang tetap banyak baiknya. Ketika banyak baiknya sebagai prosedur standar sedulur non rokok sekadar menghilangkan keburukan. Itu teori standarnya. Nah, teori standar ini bisa dibatalkan kalau memang Rasulullah SAW nyafaat. Nyafaatine Kanjeng Nabi niku standar dasarnya niku min ahli la ilaha illallah, bahwa dia benar-benar bertauhid sampai meninggal. Lah tauhid ini yang enggak boleh terkontaminasi, enggak boleh ternodai. Lah kemudian kata ternodai ini ulama terus subjektif. Lah ini pakawane ulama kadang yang ngeten iki. Mulane kula kadang ke ulama belum ra gelem kudu tukaran. Padha ulama mesti napa? Tukaran. Jangan sampai tauhid ternodai. Lah ukuran ternodai itu terus perkara. Cara Wahabi ini kuburan menodai. Jimat menodai. Tawasul menodai. Nah itu terus paham. Cara ahli sunnah rapopo. Jimat kadang mergawe ini kiai. Terus perkara. Pokoknya enak wis cok. Bukan ini betul kuliah. Cok kata ternodai kan subjektif kan. Orang Wahabi tentu paling anti. Jenenge menodai tauhid sebenarnya terus. Ya dong. Tawasul. Pemenang ji. Ini kanca-kanca kula, santri-santri kula semua dok Mekah nak cerita kula masyaallah. Santri-santri kula niku kathah semua dok Mekah. Niku wonten sing dibekani jimat. Kalian iki kodir niku turunane babad lampar. Iki konten. Barang teng Mekah pengen diciptani dicek wonten jahe kalian jari ebo jimat apa wae. Ngake jimat itu pancen aneh. Apa hubungane jari apa napa ja? Oleh orang Wahabi pukulin dong, dianggap sirik. Orang sirik kok haram lebih masjid haram, pokoknya haram lebih mekanik kita aja kan orang daerah tanah tuh, jadi diintegrasi dengan kita. Seorang dijual ke sing Wahabi dia sahabat Robbi Allah, itu kata si Wahabi. Lu sebenarnya pengiran si Allah kok percaya ini? Pengiran Allah kok percaya sih? Kalau bocah sakit mau comuin mau coba kita ukit mau kalau bandara apa? Ya sudah diobong kafe bareng diobong malu. Tak tahu ketmanya, jadi kayak mu'alaf, asbadu, Allah ilaha illallah, Allah ilaha illallah, jadi dia itu mau cepat tumbuhin, tapi belum bu Arab, di tahu ketmah kayak mu'alaf. Aku lagi ikut, semua kalimat tauhid tersinggung. Baca kalimat tauhid, tapi lupa tersinggung. Mereka dipaksa, di kayak mu'alaf. Dan kalau sudah kata ternoda, itu kadang tersubjektif. Tentu orang-orang Wahabi menganggap jimat, tawasul dan sebagainya termasuk menodai tauhid. Sebagian ahli sunnah tentu nganggap enggak. Sebagian kiai bisnisnya adalah apa sih? Menawi ninja gotri laris itu kan. Lepas ini kita sing fakta-fakta mawon sing ora dikenal, sing ora napa? Itu masalah. Nah, yang saya sendiri, saya sebagai ulama itu memang menyayangkan vonis. Memang kalau dalam hal misalnya dikatakan bid'ah, khurafat atau tensinya diturunkan lagi menjadi budaya itu ringan. Tapi kalau dikatakan syirik itu memang berat. Makanya saya itu berkali-kali debat kusir sama orang-orang yang meyakini itu syirik. Saya tanya, orang yang di kuburan itu dihukumi syirik karena tawasul sama orang yang mati. Saya tanya, wong-wong NU utawa sing biasa ziarah sing dilafat ora kalimat tauhid, la ilaha illallah.
Makanya pertanyaan saya sama orang-orang Wahabi, bagaimana mungkin kalimat yang andekan Abu Jahal, Abu Lahab dan orang-orang kafir melafadzkan kalimat itu jadi mukmin, kok dilafadzkan orang mukmin malah menjadi musyrik? Itu teori apa yang dipakai, paham ya? Coba balen malih. Kalimat la ilaha illallah kan kalimat yang diomongno wong kafir jadi mukmin. Lah saiki diomongno wong mukmin hanya karena salah letak mergo nglafadzno ning kuburan. Jadi napa? Jadi kafir. Lalu teori apa itu yang saya bukan berarti setuju terus ngoten kok sampean nomen mboten kula biasa mawon. Kula darani ziarah tetep sunat. Sunat yo kadang-kadang. Nah, sering wis bisnis. Mereka ziarah ono polisi ya. Bapak iki rahasia hukum. Oh, ora sampe nafas kok kan padha aku kiai ora kok sampe bodho nih, Pak. Boten niku lho ora usah tersinggung sampean. Istighfar, nak salah istighfar aja tersinggung, Pak. Nak salah napa? Istighfar aja tersinggung. Salah kok napa? Salah nih istighfar. Ya ora nak kadang-kadang iki ibadah. Nak sering ngono napa? Ora basi ra itu. Misale 12 sing ape perangkat kurang. Ora situ kurang. Padahal nak niat ibadah, tidak akeh ya ibadah. Nanti niate ora ibadah, tetep itu. Ya ketok asline kan niku. Tapi bisnis itu ya ibadah lah, tiba anak ramangan ya itu salah nomor lah. Maksudnya orang salah teman-teman, bisnis itu apa? Ibadah, paham? Bukan pulau terang. Kulon itu kalau ngelepas jenazah tentang desa kulon itu, kulon biasanya itu kan ngelepas jenazah. Kepidato resepsi berapa bisa? Ya akhirat itu paling spesial, nak ngomong akhir, paling mandi kalau nak ngomong mati. Terkenal. Nah kalau pidato berapa bisa? Ya aku pengen itu. Nak ngelepas jenazah pinter. Kebeneling mati, no. Kulo niku sering cerita ngeten. Pak Ibu niki jenazah mun kabundut. Kulo yakin jenazah niki nate nglafadzna kalimat napa. Cuma kulo niku kecewa, sekecewa-kecewanya. Karena kalimat la ilaha illallah sudah jadi rutinitas. Kita tahlilan misalnya baca 100 kali. Dipimpin kiai siapa berata 1000 kali. Ini terus kehilangan keistimewaan la ilaha illallah karena hanya mengejar Tapi setelah kulo terangno nggih sadar. Termasuk kesadaran yang untungan saya, kiai-kiai sing biasane nganti 1 semua terjun gitu ping 10. Sing biasa mimpin alim. Dia kula terang. Kalimat la ilaha illallah kalimat yang saat Abu Thalib mau kabundut itu kata Rasulullah, ya ammi kul la ilaha illallah kalimatun uhajibia indallah. Dia pamanku, jenengan ngafat mawon la ilaha illallah. Dengan kalimat ini kula jamin, jenengan kula syafaati teng ora-ora masa. Dan kalimat la ilaha illallah niku ada satu ayat niku tenggene ayat kullil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad Abu Jahal kafire misalnya 20 tahun. Abu Lahab misalnya kafire 30 tahun. Itu cukup sekian detik menjadi mukmin hanya karena nglafadzkan la ilaha illallah. Wong kafir itu status dasare mlebu neraka abadal abad. Wong kafir itu status dasare mlebu neraka selawase. Tapi sekali dia bertauhid nglafadzno la ilaha illallah, senajan to bariku dekne zina, bentuk maksiat, itu tetap status keabadian dibuang. Dekne potensi mlebu swarga. Wong apapun nakale, iku ora ngarah berstatus neraka selawase, asal termasuk min ahli la ilaha illallah. Nah, dengan keistimewaan la ilaha yang kayak begini, kenapa kita nglafadzkan hanya rutin? Itu pancen kula nyesal betul. Sehingga nanti baru kayak itu hilang karena hanya jumlah. Enggak ada dalam hadis la ilaha illallah Abu Thalib macane ping 100 nak mboten gak muni kuota kan enggak ada hadis. Minimal harus sekian ben memenuhi apa kuwo? Enggak, hanya satu kali. Tapi satu kali yang bil ilmi ini disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Lah saiki sing bil ilmi fa'lam, kamu harus tahu itu bil ilmi. Lah ini lewat ngaji ini kalau terang. Carane bil ilmi itu gampang. Jadi itu diyakini mulai dari kata kalimat. Kalau warai carane tauhid waras. Kemudian rasanya taati kalau paham gitu. Men di swarga dhewe-dhewe mawon. Dadi lu cepet orang tente. Kon anten-tenan sakake kula, paham. Sampeyan tenang ae posisi diuntungkan. Oh. Lah tapi kula kan repot. Bro, sampeyan ora arep syafaat kula. Sampeyan yo ngajine ngene-ngene wae kok. Terus iman dhewe ora. Carane ngeten. Dan ini musalsal ila Rasulillah. Caranya ngeten. Sampeyan tuh eling-eling nak tahu ra ono. Misalnya saya ini kalau penanggalan lahir tahun 70. Berarti sebelum tahun 70 saya tidak ada. Ketika saya ada itu ya tidak atas kehendak saya. Ini tuh lewat kalimat Allah Ta'ala pun terus saya ada.
Ketika saya ada nanti saya mati ya di luar kehendak saya. Tahu-tahu saya dimatikan Allah mati. Ketika wis jadi bangkai, jadi lemah ning gone kuburan, yo ora iso kepengin tangi. Bangkit lagi ya krana kalimat la ilaha illallah. Itu disebut kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub. Kalau begitu berarti kita ini tidak menjadi unsur penting di dunia. Sing unsur penting tentunya namung Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian kita yakin perane Allah taala. Nggih, perane Allah taala. Jangan sampai kita dibodohkan oleh rutinitas. Mengenai kalau gedeng rutinitas pembikin. Jangan sampai kita ini dibodohkan oleh rutinitas. Misalnya ngeten, yang contoh nyata. Ben sampean tahu kita dilatih. Saat jenengan iso kerja, terus kemudian punya uang mau makan, bisa nanak nasi, bisa mengambil nasi, bisa ngambil gedang goreng, ngambil teh. Itu terus muni ngene. Aku mangan, iso mangan, perkara ini bisa ngambil nasi, ngambil teh. Nah ora ya ora iso mangan. Dan aku nak mangan, punya gizi, punya energi. Kalau tidak makan, tidak punya gizi, tidak punya apa? Energi. Kita ini karena mengalami rutinitas yang puluhan tahun begini, terus mengatakan, kalau makan dengan tidak cara itu, terus kayak kita tidak punya energi. Makanya Allah itu tersinggung. Kenapa teori itu yang dipakai? Buat manusia itu eling wa it antum ajimnatun fi bujuni ummahatikum. Semua pakar sepakat janin yang ada dalam kandungan ibu itu sudah makan dan sudah keasupan di mana ikhtiarnya janin itu. Berarti kan kita ini pernah punya reputasi bahwa kita pernah hidup dan makan tanpa dengan cara yang sekarang ini. Jadi itu zaman kita jadi apa? Kenapa? Reputasi Tuhan yang bisa memberi rezeki janin, kamu gagalkan dengan yang sekarang. Jadi kamu ini koyok mokal. Koyok mokal saya pikir ramangan rawar koyok mokal. Lha iku pangeran tersinggung. Senajan kowe prakteke ya lesu tenan wong kowe 5-6-4 tapi pangeran tetap tersinggung. Tersinggung. Ana wong kok yakin nak ramangan mesti lesu, pangeran tersinggung. Kata mesti mari pangeran apa? Senajan to mbok alami ya ngono tenan. Mergo pangeran tetap statusnya innahu ala kulli syai'in. Makanya ada cerita kewalian, ini cerita kewalian. Bareng Abdul Qadir latihan dadi wali. Keparepe iku kepen lesu 40 dina. Jenenge latihan telung dina wis lesu. Jenenge napa? Latihan. Lan akhirnya jadi raja wali, ono sing silae, ono dari kepengen tirakat 40 dino ramangan, 3 dino wis susu. Nah, aku ya setengah hari susu iki kira. Sampai kosir wis dawa pinten 3 dino lesu. Dene walhasil, mbok salat 2 rakaat tiap lesu salat. Walhasil lewat keramatnya beliau, mbok pangeran muji karena istilahnya. Ono wong liwat go roti dikane dene. Ya Abdul Qadir khut ini dimakan. Bareng dekne ape mangan, niku Faizan ono rika itu satu surat ditulis. Ya Abdul Qadir, makanan itu untuk gizi bagi hamba-hambaku yang lemah. Sing aku ngekei kekuatan lewat mana? Wa amal aku ya hambaku sing wis kuat-kuat. Sing yakin aku iso ngekei kekuatan tanpa mangan. Iku ora usah mangan. Pakar kalem itu nek ampun-ampun dibuat roti ke salat meneh waktu. Nah, dene kan sing niat dadi wali kok. Perkara roti gagal kan emang. Yo pinter lah, kan sampai Qadir yo pinter. Wes lesu 3 dino kok gagal dadi napa? Anak awake kan setengah dino ya. Ya seperti wali. Wis nak mangan ngentek sego. Lah nek kamane men dadi wali kok wae buka mau ngombe tok terus diterusno ra mangan. Iki disebut kota wisol. Butuhe iku memutus napa? Memutus siang dan napa? Malam. Kalau nak wisol langsung kan hukumnya haram. Mun kula balik kan cerita. Sehingga Abdul Qadir itu yang penting beliau tetap tertanam bahwa Allah itu tidak butuh syarat untuk uang niku warak iku kudu mesti napa. Senajan to sing kita alami niku mesti nak ramangan lesu. Nah, nak sampean misale tanglet, yo Gus, nak sing kula alami nak ramangan lesu. Nak wong wedok syahwat, nak roh dhuwit seneng mripati jul terus piye? Gampang teori ini tetep wali tapi kedunyan gampang tak warai. Aku ora iso goblok tenan berarti ini tak warai carane. Ngeten carane. Ya Allah, dibeli kula niku menungso. Nak ramangan mulus. Jadi jenengan membuat saya banyak ketergantungan. Aku tergantung ning gone bojo, ning gone wong wedok, tergantung ning gone makanan, tergantung ning ini. Betapa lemahnya saya karena sebab tergantung. Memang zat hakiki yang tidak pernah tergantung itu jenengan. Jadi sebenarnya Allah itu maklumi, tapi kata jenengan itu jangan dibuang. Allah itu maklumi. Karena kalau sampean berteori, wong nak ramangan mesti lesu. Wong artinya makhluk lah. Nah kalau wong artinya makhluk berarti sampean mementahkan teori ini pangeran di mana kowe sebagai mukmin yakin ana jenenge malaikat. Di mana kowe yakin malaikat tanpa mangan, tanpa ngombe sehat. Malaikat ora tau mangan energen, ora tau mangan vitamin. Iku ngangkat gunung Merapi kuat.
Mulane pengiran mangkel mek wong mukmin nak salah. Lho kowe iku iman be malaikat, ya iman nak malaikat kuat, ya iman nak malaikat ramangan ra ngombe. Tapi kok darani kowe dhewe nak ramangan ra ngombe. Ora kuat. Padahal pengirane padha maksudnya pengiran paham. Jadi goblok temu marani ngono maksudnya cara pengiran goblok temu iku napa? Paham ya? Jadi kok jajal kok buka ya. Paham ya? Tapi ra usah loro langsung mati dadi gak ngel wong. Ngalora ngel wong ngobat-ngobatan. Paham ya? Jadi artinya apa? Ketika salah akidah ini pada seorang mukmin, Allah lebih tersinggung. Lah iya wong mukmin ora iman, Allah dikawula jenenge malaikat. Malaikat itu gak mangan gak ngombe tapi di kekuatan sing super dah. Malaikat iso ngono kersane sapa? Lah manusa di kelemahan doyan mangan iki yo kersane. Lah maksudnya pangeran, gue wis kowe mangan lah, ya yakin krana rezekine pangeran. Makanya mangan senajan to rutin tetap kondunyo. Ya Allah, karena rezekimu aku bisa makan. Wa ala rizqika aftartu. Tetap disuruh ngisnatkan itu, mensandarkan itu ning kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Lah di sini ini kadang Abdul Qadir ngendikan mlepok terus wong sing ra paham dari Abdul Qadir ngalang-alangi Nabi. Sajane sing didhawuhi Abdul Qadir normal, cara padha waline normal. Tapi wong sing anti Abdul Qadir terus mengkritik itu dianggap satu sirik. Aja ngendikane normal, wong mau ngendikan gini tok. Wong kula nu apal manakib, meskipun sering maca nggo manakiban. Saya ulama dadi ora potongan orderan titik niku. Dan tangga saya roh kabeh ora bagianku ngoten. Ini gini loh, Abdul Qadir kalau mau makan, pernah beliau suatu kali ngendikan, saya ini kekasih Allah. Sehingga saking cintanya Allah ke saya ini tidak pernah makan kecuali ada titah dari Tuhan bihaqi alika kul. Dan saya tidak pernah minum kecuali ada titah dari Tuhan bihaqi alika isyraf. Orang untuk menafsirkan, wah Abdul Qadir koyo nabi-nabi yo, mosok ape mangane ngenteni instruksi kok pangeran. Ape ngombe ngenteni kok instruksi. Kan Abdul Qadir ngendikan bihaqi alika kul, wa bihaqi alika isyraf. Demi aku pangeran, saiki kowe mangan. Demi aku pangeran, saiki kowe ngombe. Terus orang yang anti Abdul Qadir nganggap itu satu keangkuhan. Satu kata-kata sing koyo katane corona. Padahal normal. Wong mukmin biasa lah bayi TKTK iki. Mesti ape mati ndongane piye? Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Atas nama engkau aku iso urip, ya atas nama engkau aku iso mati. Padha kowe urip mangan ya bismika akul, bismillah akul, wa bismillah alif, wa bismillah. Benernya sama semua kan? Atas nama Allah aku iso ngarang kitab, atas nama Allah aku maca buku, atas nama Allah aku iso mangan. Bedane Abdul Qadir itu bedane apa kok sampean? Coba sampean gak mlebu nemen-nemen muni bismillah terus mangan. Ape turu muni bismika ahya, bismika. Terus bedanya apa kan normal saja kan? Wah, ya. Artinya saat Abdul Qadir ngendikan bihaqi alika kul, wa bihaqi alika isyraf. Normal napa mboten? Normal kan? Paham ya? Tapi kenapa menjadi pola ini kontroversi lah? Wong NOD Firman itu bisa jawab. Karena manakibanya tidak sering urusan ilmiah. Ya tidak semua orang NO, tapi rata-rata ngoten iki. Manakiban identik pokoknya untuk iwak BTU. Ayo repot. Sebetulnya manakib itu normal saja. Secara tauhid napa? Lho nggih to. Bihaqi alika kul wa bihaqi alika isyraf itu apa yang enggak normal? Sama dengan anak-anak kecil kalau mau tidur bismika Allahumma ahya. Bismika. Wah. Lah tauhidnya sendiri. Sing dadekne sampean sampean selamat nganti ilayaumil. Ya. Terus kula misalnya ape mati. Niku ora grogi. Ora usah misalnya gara-gara ape mati terus piye yo alamnya akhirat. Alam yang tidak pernah saya kenal. Terus formatnya kayak apa? Tapi sebenarnya piye? Seakan-akan kamu seorang ilmuwan, seorang analis yang bingung ngadepi akhirat. Saya ini grogi karena belum pernah saya alami. Selama ini yang saya alami kan alam yang saya kan. Itu pengeran namanya gue blog zaman yang kandungannya boem gue apa kenal alamiku. Yo baik-baik sah. Malah boem mangan sambal keluyuran yang di itu yo baik-baik. Malah boem kadang tukaran ke bapak bantingi piring gue yo urip. Artinya kita ini beberapa kali pernah di alam yang kita juga tidak kenal dan tidak bisa mengendalikan alam itu. Rupa-rupanya zaman kue ning dan ini mana pangeran ngeleno wa it antum ajinnatum fi butuni ummatikum. Mbok yo kowe ling zaman dadi janin ning kandungane mbokmu. Itu artinya kamu pernah di alam yang kamu jelas-jelas berstatus hidup dan berstatus butuh gizi toh baik-baik saja, paham ya? Mana kalau nak ngelepas jenazah sering ngoten. Mun jenengan rasa khawatir bapak jenengan mati kok dipendem. Tuhan punya reputasi ngelola orang dalam kotak. Jadi itu zaman teng napa?
Jangan mati dah biasa. Aku itu ulama, mati itu tak biasa. Salah sama enggak ulama, anggap mati itu tragedi. Oh, betul kan? Biasa. Karena ulama itu logikanya gitu tadi. Makanya saya pernah cerita ngaji di sini, ini ceritanya. Jalaluddin Rumi itu ketika mau meninggal itu murid-muridnya nangis. Ketika murid-muridnya nangis, Jalaluddin Rumi marah-marah. Kalian ini bodoh sekali. Hari yang saya tunggu malah kamu tangis. Saya ini menderita sekali karena terpisah sama kekasihku. Ini mau ketemu kekasihku malah kamu tangisi. Bodoh sekali kamu itu. Jadikan kematianku hari pesta. Akhirnya muridnya do nari. Pertama kali wali mati, muridnya do nari pesta itu jeneng Jalaluddin. Jadi gue pesta takoki, nak takuri guru ketemu sang kekasih. Sampai saya terkenal sama tarian Jalaluddin. Itu asal usulnya. Padahal sing do nari Rumi saiki ape mati ku wedi. Niru narine kok, kula bali wong goblok niru sing gampang tok, paham. Niru narine. Lah ternyata Jalaluddin Rumi begini punya sanad, punya mutalsal. Gini ku Rasulullah piyambak sering ngajari doa kita, termasuk Nabi Khidir. Niku termasuk dongane, ya Allah, wa khairu ayyami yauman alqaka. Jadikan hariku paling indah adalah hari saat saya sowan jeneng. Wa khairu ayyami yauman alqaka. Hari terindahku adalah hari saat aku ketemu engkau. Tapi sama gak dinyali. Hari terindah nyekel duit, ketemu kekasih, pokoknya bangsa goblok-goblok, pokoknya selera. Nurut kok dadi wali adoh, paham ya? Karena selerane ya kayak orang awam kan itu kan. Artinya kalau orang ini, lonte itu untuk duit ya seneng. Wong soleh untuk duit seneng, berarti selerane sah. Loh, tapi nak selera mati, gak ngarah wong nakal di selera mati. Itu nak wong soleh ora ngarah paham, mungkin aku pengen selera enggak sama paham gitu. Ora terang. Wong untuk duit seneng, wong soleh seneng, wong dolim. Wong ketemu kekasih, wong soleh ya seneng, wong dolim. Mane dari nak Imam Ghazali nak memprovokasi. Ana ulama kok seneng mangan. Ana ulama kok bangga duwe rezeki iku goblok. Pitik ya duwe rezeki, bebek ya duwe napa. Nah, jan ulama tenan wali tenan sejauh mana rezekine dhekne nggo kekuatan ibadah. Nah, sekedar kowe berputas alhamdulillah aku manganku lancar pitik lu mangane jeneng apa? Alhamdulillah aku dibujuk wis lancar pitik luwih lancar. Lho boten cerita. Nak kowe misal alhamdulillah sehat walafiat gajah wis sehat. Walafiat tenagane luwih ku. Nak pancen ki ulama tenan sejauh mana semua rezeki kok pengiran dadi energi taat, energi ibadah. Mergo iku sing bedakno kuwi ambek kewan, ambek wong dolim. Gue tak luar sedengan, paham? Tak keluar itu dapat sedengan. Ya orang bener teman-teman tapi luwe apik. Maksudnya paling gak roh ya aturan main ngadepi rezeki pengiran apa? Ya sampean roh tak kandhani. Kan lumayan penting kenapa tugas ulama omongan. Itu saja. Jadi jangan sampai kamu bangga pada satu rezeki yang istaraka bikum al-bahaim wal hujjah. Rezeki tenang duit itu wong dolim lah untuk duit kenapa? Lah anak kowe pancen soleh tenan sejauh mana untuk duit itu seneng karena ini perangkat kesale. Misalnya kula nak di duit dereng kitab, pancen kula rumang iso maca. Nek ora iso maca ya mbok sedekah apa. Nek ora iso maca ya ora iso sedekah minimal iku ben gak tomak ning wong liya. Ajane masjid ku sik oleh. Misalnya ke masjid di duit. Gusti kula niku wis watak kula pun masjid jujur yo. Ngomongnya mek pengiran jujur, watak kula napa? Masjid. Tapi sebagaimana saya medit sama orang lain, saya juga tidak berharap orang lain medit ke saya. Itu adil. Ojo kok dekne medit ke orang lain tapi berharap wong liya lomo mek dek. Iku ngawur nek. Sampai wong liya mau ngekeki tapi berharap orang liya. Sebenarnya medit yang adil itu masih bagus. Ya Allah, saya punya uang 1 juta dan saya berat sekali kalau ngasihkan orang. Tapi saya juga jujur, orang lain juga berharap enggak perlu ngasih saya. Itu si apik. Kenapa? Si apik. Buat global ini. Ini termasuk contoh-contoh tauhid. Kami global ini mana? Wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum. Lah niki terus wali-wali riyen nak donga ya man ja'ala amrahu bainal kafi wan nur. Zat sing gawe urusan iku mok bainal kafi napa? Wan nur. Jadi maksudnya lafat kun. Lafat napa? Misalnya ngeten iki kalau contohna. Kan dunia itu menurut ukuran-ukuran discovery maupun ukuran kitab-kitab umurnya kan pun jutaan tahun. Dari itu pernah tidak ada kita, pernah tidak ada kita. Berarti kita ini pernah mengalami ratusan juta tahun yang tidak ada kita atau baik-baik saja. Kenapa kamu panik ngadepi akhirat alam yang tidak kamu kenal?
Misalnya kita terus mikir, ya, tapi nak tengah akhirat kan iku lho Gus wis tawono terus kan iso wae mergo aku belim mlebu neraka. Nah aku apik mlebu swarga. Lah aku swarga tan neraka apik berarti cek mukmin. Pangeran nilai apik berarti cek iki iman mbek swarga mbek senajan to pantese mlebu neraka tapi tetep apik. Mergo iman. Pangeran wis seneng saiki cek apik wis iman mbek swarga. Ini gimana tak ijazah itu, anak apa mati itu sampai susah. Ini biasa mau. Ya coba bengok itu biasa mau. Waktu ini tenang, ini ilmu tua. Katanya itu tadi, kita ini kalau sholat dilatih, anut Nabi Ibrahim, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Selama ini kita hidup kan baik-baik saja. Kita bisa makan, bisa minum, bisa enjoy, bisa senang, bisa macam-macam. Tuhan yang sama zaman kita hidup, Tuhan yang sama zaman kita di AC. Ya, mulanya dari yang ngarang hikam. Ya Allah, selama ini saya hidup itu baik-baik saja. Saya bisa makan, bisa minum, sudah dapat rezeki. Kenapa saya panik menghadapi akhirat? Toh, Tuhannya tetap engkau. Saya pikir perlombaan perilaku engkau tidak rubah drastis. Bagaimana engkau jadi Tuhan yang baik zaman keloteng dunia? Saya yakinnya, jangan jadi Tuhan yang baik saat saya nemu di akhirat. Nah itu yang ngarang hikam begitu. Dan itu musalsal ila Rasulillah. Ini dawuh Kanjeng Nabi. La yamutanna ahadukum illa wa huwa yusidu dzanna billah. Jangan sampai kamu itu mati kecuali dalam keadaan pede husnudzon ning rahmate. Bilal ya itu, kabeh sahabat itu. Tapi nek mati udah njen. Dan itu yang ditiru Jalaluddin Rumi. Ketika Bilal mau kapundhut anak-anaknya nangis. Wah, anak itu jual-jual duit nangis. Bilal itu suwe-suwe juga. Suwe napa? Para derajat Bilal kakak. Cung kenapa nangis? Baca kehilangan jenengan, maksudnya kan sumber dana itu. Itu setiap anak itu elek, wah. Ini bergayu bapak dari Bilal, mestinya itu seneng. Mereka aku itu seneng apa mati. Ghodan nalkal akhibah, kalau nafal, lafadznya persisnya ini. Ghodan nalkal akhibah, Muhammad dan Wahizbah. Aku nak mati nang kesusu ketemu Kanjeng Nabi, ketemu para sahabat. Aku ku getun urip kok suwi. Kanca-kancaku aja mati aku rom mati. Jadi wajan nalqal ahibbah Muhammadan. Aku malah seneng nang mati nang ketemu Kanjeng Nabi. Nang ketemu bala-bala di sinten Kanjeng. Nah, bagian riwayat wajan nalqal ahibbah Muhammadan wasabah. Jadi ulama dulu itu kalau mati ya biasa saja. Cuma akhir-akhir ini banyak ajaran yang anggap mati itu panik. Karena ngamal elek, dosamu akeh. Wong bus warga bon rokok terus nangis. Ya, setelah bapak itu sing panik ya orang umat kok kiai inilah panik. Nak carane mikir ngono ya panik kabeh. Lah kula alhamdulillah termasuk kiai cara berpikir begitu. Jadi tenang mawon. Bodoh blek ora tapi luwe apik dibanding panik to. Dia wong terpelajar cenderung relatif tidak panik. Kalau psikologi wong terpelajar relatif tidak panik itu identik dengan wong kurang apa? Itu kula lho, sampean. Paling enggak detik-detik kematian kita yakin wis kodok dari pengiran. Minimal tidak berontak. Minimal tidak apa? Karena kalau kamu berontak dosane double-double. Wis ning donya nakal, ape dipateni pengiran pro. Malah double-double. Malah ruwet, malah apa? Paling enggak kali ini Gusti mau menyerah. Wah. Gusti. Wah, ini kegiatan kali ini apa? Menyerah. Itu Mbak Umir itu anakku naminal muslimin. Jadi saya perintahkan wis nyerah wis muslim maknane wong sing nyer. Maknane aslam tu wajhiya lillah. Maksud aku wis nyerahno kabeh ning pengen. Mbok nang ngandel kula. Tak ngawur-ngawuri kula. Kula niku jek ulama, ilmune ana sanate. Karena kalau kamu mau mati berontak, mergo sama aja. Malah bisa itu. Iku berontak ning ketentuane. Lani kata nggih cerita niku kula cerita. Kula kata cerita tengene kitab termasuk teng Musnadul Ahmad. Niku wonten wong ora tau ngamal apik. Bareng mlebu neraka dia namine wiridan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan. Malaikat itu janggat. Pulah. Iku wis neraka cek muji pangeran. Ikon tuh, pengiran tetap puji. Makanya aku nih rokok salahku dhewe dosa aku akeh. Nah, pengiran tetap apik. Cuma ini aku nih rokok mergo aku nakal, pengiran tetap apik, tetap puji. Malaikat tuh bingung piye? Kan artinya enggak diuntungkan Tuhan kok tetap muji napa? Jadi ponan rokok artinya kan enggak diuntungkan napa? Pengiran diceluk. Malaikat go kawula aku sing wiridan. Kon wiridan di swarga. Yang wiridan di swarga pengiran diceto.
Fulan, coba sirikan di swarga tapi itu kudu sama ada orang bar oleh ngentak napa? Neraka. Balik nang sing napa? Neraka. Ndekne balik kiri ning neraka. Bareng balik kiri melengak den. Lah takut. Kok ning neraka kok melengak bareng ora apa? Jadi cerita hadis. Kok melengak bareng ora apa? Ya Allah, saya itu tidak pernah terbesit sekalipun. Setiap engkau memberi rahmat, lalu engkau cabut. Kau bukan nanti kepikiran aja. Kau bukan nanti aku pikiran elegan. Akhirnya pikiran juga semarga. Itu ditulis Imam Ghazali, Musnad Ahmad, dengan kita Abu Husnudoni Billah. Kita Abu Husnudoni apa? Mana kanca-kanca kula niku diri bae kula. Kudinan ngawur payu kula sopan ra payu. Wah, itu kaget sudan sak pangeran. Aku ngawur lah pede sak pangeran. Gusti yen desain kula desain rada ngawur ngenten iki. Kula nek mati. Lah kuwi sopan meksa. Ana ora sopan kok mari wong salah paham, ora sopan malah sudan ya pangeran. Pangeran boleh aturan. Pangeran ra butuh napa? Aturan. Nyatane gimana di kula? Ngaji ora payu kula rujuk bingung. Merupakan pengiran buatan seneng, kawula sing buatan apa husnud. Nah carane husnudzon ngoten niku minimal sampean cara tauhid utuh, entak waris. Cara tauhid apa utuh ini kalimatul haqqin 'alaiha nahya. Gusti kula nu ora tau melok-melok blas dalam proses hidup saya ini juga ada pilihan saya. Kula lahir tahun 70 juga ada pilihan saya. Saya jadi warga Indonesia juga ada pilihan saya. Saya sebangsa dengan Azharuddin juga ada pilihan saya. Paham ya? Tapi takdir kula sebangsa dan senegara. Sudah pilihan saya, tapi takdir saya dengan dia sedarah dan senegara, meskipun tidak seneng dia. Tapi ya ridho mawon. Presiden itu kudu ridho. Jadi presiden enak era karuan, dikawal gaji tetap itu kudu ridho dicoba ono sinten? Mas Arif. Dadi wong marat ya enak era karuan ngopi wis seneng. Esok ngopi wis napa? Seneng turunin gerdu wis seneng. Dene wong melarat sumpah kok blok-blok wong melarat. Terus melarat kok napa? Ngene kula nggih nate melarat, kula pengen iso tahunan nggih melarat atau susah. Nganti saya mesti susah. Blok tapi wis melarat kok napa? Kalau kula bangga dadi kiai sing ngaji mung siji loro. Mboten ada kula bangga ngaji wong akeh ngene. Mergo mari kakean ketergantungan. Nek ngaji bangga wong akeh, nek ngaji loro kecil. Dewa. Nek ngaji bangane sing ngaji sitok sebagai Islam, salat padha mulon yen pun. Tapi nek bangga itu al sabunan putra wong ora ngantuk, dilo demen gremeng. Jadi nganggo target minimal sing gampang su. Bojo kula sering tersinggung kowe itu. Gusti ora tau ngamuk kula. Aku bayangno dhek bojo kok wedok, nek salat padha mulon. Aku ora tau bayangno bojoku ideal, sopan, nek aku teko buka pintu ora tau. Nganti sakniki ngoten. Kalau toko betul kalau turu gitu biasa. Kadang toko gitu enggak. Orang bergugah gitu enggak enak kopi. Nah turu itu kan ya kopi deh kopi. Dan toko sekali jam biru kena. Dan kalau terus karena biru mau cek urut wow. Ya lalu tak buka sih enak kopi. Orang aku seneng gue toko kopi jauh urut semua. Aku ora tahu bang bojoku nyambut dia kopi kakon takon ngono. Ora tahu blas. Kulo bayangno sampean dadi santri kulo ora tau kulo bayangno sampean hormat kulo berlebihan mboten. Ya teko iki dhewe ngaji ngempun. Ya bayangno menghormati kulo berlebihan mboten. Mengane kulo gampang cukup mergo tarife minimal wae napa? Dan itu bagus dalam teori agama napa? Bagus sekali. Sangat-sangat bagus. Bayangno bojo teko disambut, kena teh anget banyu digodhog batu. Oh ora gowo hasil tarife ngono. Lan aku hasil ke ya karo medal liya blok. Jadi orang lanang iku duwe dua kenaifan. Nek ora go hasil narip teman-teman yo ora pantes kiri nak. Nek wis sugih ra diselera rasane go bae repot. Sing bener kaya kula terus digantung. Bareng kami gak sadar sebagai kopi bermacam-macam. Kebetulan buka gitu kok seneng. Aku cek teko roh sampean iki urip wis wonten gak karuan. Aku delok pertama teng kamar alhamdulillah bojoku iki. Wah itu tersinggung tenan bojoku karena kan inginnya ya dipuji loh. Dipuji perkara ning mbok anake kiai, Bayu pokoke pengen dipuji. Aku lah tarifnya minimal itu. Ya dan alhamdulillah itu bagus. Artinya itu menjadi hubungan saya bagus prospeknya. Sampeyan sing ngakoni nggih monggo bagus. Tapi sing wedok bojoku yo kan arep kowe murid kok. Jika teko ora kasil duit, alhamdulillah mas, cek utuh. Wah, anak ibu jalan itu masya Allah.
Makanya saya ketika melarat ini jemput rumah santri. Nanti saat ini dia melarat rumah santri karena tarifnya udah ngono. Jadi dia cukup mawon, duit kula dia cukup mawon karena tarifnya mau apa? Urip. Coba misalnya tarif saya, sarongan BAS yang piro, mobil yang pantas, lunga nggo pengawal. Wah, loro. Napa? Mungkin nabe lunga misalnya. Gus supire turu mobilnya ke ana. Ya lunga umbal ngene. Enggak, saya formula ya mulai sekarang apa-apa. Ini kalau warai jaza ini penting sekali karena ini supaya tidak meruntuhkan kalimat tauhid. Bahwa Allah itu bisa menggembirakan kita tanpa segala fasilitas itu. Disebut wa annahu wa adhaka wa abka wa annahu wa amata wa ahya. Wa annahu lan sak temne Allah taala wa ya Allah itu adhaka zat sing maringi guyu. Wa abka lan sing maringi nangis. Allah itu tidak terikat oleh fasilitas untuk uang iso guyu, untuk uang iso nangis. Ayo misalnya bapak-bapak atau ibu-ibu padha sitok wayu sok ganteng, nggo mobil Mercy ning mall. Rumangsane kenikmatan tertinggi kok omah mesra. Wareg ning mall sing lanang mulai tertarik untuk babule, sing wedok mulai tertarik mbek wong macem mriyang. Tidak semua yang kamu bayangkan berakhir happy end. Wong bayangno bojone ku ayu menarik. Wis contoh paling gampang ngeten iki sing kabeh-kabeh iki pacaran. Kowe nek ndek bocah seneng pacar mergo senyume manis, nambah wong ramah. Mesti nak jadi bujum pengen kabeh tanggam yo ramah manis pasti kabeh wong senyum. Tapi sebaliknya, kowe nak jadi bojo prawane judes, anggere wong ra simpati, nek kowe dadi bojo terus jelas. Mergo plati. Tapi wong ini iki ora nyenengno. Iki disebut wa asa antak bahuse Allah wa khairul lakum. Wong judes itu gak nyenengno, tapi prospek kanggo rumah tangga. Mergo aman, gak murahan. Wong ramah iku apik, tapi gak prospek. Pangeran luwe ro di sing prospek di sing ora. Kayak kula ane terkenal Kiai Kotok. Kula nu terkenal Kiai Kotok, terkenal Kiai Kotok. Karena saya ngaji hanya di Bojonegoro dan di sini, terkenal Kiai Kotok. Tapi enak, sampean keduman ngaji itu. Lah aku belum pidato sering terakhir. Jadi orang itu jangan berpikir begitu. Mana kalau dibujuk juga sih, tenang. Kalau kabeh sing ditetir pangeran itu tenang. Luwih gampang. Kudu itu barokah, itu serang orang mari itu diatem. Kudu ramah, wong nek ramah diramai ra kowe to, ambek konggo ge napa? Ramah. Suatu saat wong rapati bener ge napa? Nah, itu tanpa masa depan, ngono iku tanpa napa? Mulane pangeran nak ngaji ngono iku. Manusa piye ke kudu ata antak prawise. Ini kadang gua keliru. Kadang sesuatu kamu gak suka, tapi itu baik. Itu butuh marah terus. Kamu marah itu gak menarik. Nah, gak menarik orang potensi seling. Itu elek itu prospek. Itu orang itu. Ya, tapi resikonya kue dewi rapati ini. Lah tapi nak kue wong agama, sing utamane kan selamat contoh seling. Prospek sahabat itu buat minimal wong kiai ngono. Lah kiai kok dewa-dewa ana sahabat rapati kiai kan ngono. Paham ini ngaji ilmu tua, tapi ini tenang, ini bukan hujan ini tenang. Jadi wa annahu wa adhaka wa abka wa annahu huwa amata wa. Kulo ngrasakno tenang. Misalnya kulo betul mobil, ini contoh yang mudah saja. Ya namanya bawa mobil itu kalau mau turun mau berangkat karena mobil kita sendiri. Tapi resiko bawa mobil, misalnya mobilnya regot 1 juta, kan gak mungkin ditanggung 100.000. Kere, bawa mobil 1 juta tanggung 100.000 napa? Ya, tapi nak kulo sering utal tentara, nanti umbang. Kadang nggak mobil malah tanggungnya gue suruh ngatur saya, nana umbang. Kamu saya ketahui suka, lepas dengan mak di gue duit orang cara kepiran sih, cek juga ya. Mobilnya bisa mobil ini cek terjeng. Mereka kamu saya ketahui suaka yang saingannya orang sing tanggung 3.000, orang sing orang 1.000 cek duit raja cek mak bakul 5, waduh. Kejiran di duit agak ya, duit agak gak dijenengan ya. Artinya kalau kita seniman, yono onane mati dhewe, paham ya? Sampai kumpul pulau yang nenek mati untuk ilmu, untuk wong alim ketemu kita nenek. Enggak mulai nih kampung nenek mati ketemu goblok wes yang melepuh. Pokoknya syukuri, urip pun apa? Syukuri. Ketemu wong alim yo enak, mau ketemu bodoh gitu apa? Enak, ini kesempatan melepuh. Dan syukur itu mesti bagus, syukur mesti apa? Bahkan takwa dengan syukur itu derajatnya tinggi syukur. Malah ning Quran ana ayat fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe iku takwa ning pangeran ben dadi wong sing syukur. Wong nek wis takwa mesti syukur. Misalnya saya, tarife wong saleh iku ora zina. Wong sing saiki lagi zina nek mati wong wedok sing semlohe sing enak.
Mungkin andekan diukur tingkat kenikmatannya. Iku jek nikmat wong soleh sing bangga ditebir gak sih? Paham ya? Karena orang soleh bayangno itu naudzubillah. Terjadi ngerti sithik-sithik tapi tetap ya jadi kok ora rasane ya kena kasire sebagai manusia gitu apa? Tapi dia lebih bangga mergo ditebir gak? Wong korupsi 2 miliaran, mungkin nikmati 2 miliaran. Tapi dia nikmati wong soleh sing bangga mergo bersih wong kono apa? Iku nak takwa. Lah takwa sing ngenten iki, ditebir gak zina, ditebir gak korupsi, ditebir gak maling. Iku mesti lahirno syukur. Syukur mesti lahir kok takwa. Paham ya? Mane kula niku pede, dadi kiai niku pede. Misale riyen yo coba ke Gempa niku pun kathah konser teng kota. Kula ngaji badhe teng Gempa ngaji teng iki guyon yo ora wedi. Lah yo wong sing maksiat e wani guyon, sing taat ra wani napa? Guyon awak goblok ping 17. Goblok ping napa? Wong sing maksiat iso seneng, aku sing taat ora iso napa? Kula mboten purun ngaji nang nangis mboten purun, sing maksiat happy-happy saja kok aku wong saleh. Ini disebut kul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Jadi ibadah seneng, ibadah syukur sak dhuwur ibadah ngenes mon ana ngandel kula. Sampeyan senengane kok ibadah ngenes. Pengiran sabuk arai nek dosa kula kata Gusti Sur wis perso. Rai kok wis perso bulan kaya ini. Rai-rai mesem ngoten pun perso. Tapi orang sangat ngenes teman-teman. Artinya kan ono solusi ini. Orang sangat ngenes obat kan iso obat ora bayar. Mulane pengiran disangkal lo ngasane gak rubah. Terus malah dicurigai yo dasar mata air buah. Ora usah ngono-ngono. Mun balik mari teng kalimat tauhid. Pulau niku pulau seneng wonten wali-wali sing tukang wiridan tukang sih. Tapi saya sebagai ulama seneng nak dadi wong para pangeran lewat jalur qul falillahil hujjatul baligh. Bahwa Allah lah yang bisa menjelaskan hujjah argumentasi ini. Yang ini itu kalimat tauhid. Dan itu diwariskan Nabi Ibrahim ke para ulama termasuk ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kisah yang nyata ini Pulau Bidono. Contoh-contoh ulama yang bisa mementahkan teori ini setan. Mereka berpegang ning ngene napa tauhid. Suatu saat Sayyidah Maryam itu hamil. Ketika dia hamil karena dia itu orang suci, disindir sama tetangga-tetangganya. Hal yang butuh zar'u biwiri badrin. Apa mungkin ada tanaman tanpa ada biji sebelumnya? Artinya ono hamil, mesti ono unsur spermane wong lanang. Apa jawabannya Sayyidah Maryam? Sama yang butuh hadal bidr. Lalu biji itu sendiri asalnya dari mana? Kamu kan baru bisa menjelaskan kalau tanaman mesti dari biji. Lalu biji ini dari mana? Coba jelaskan. Mikir, iya ya biji dewe kan. Kalau kalian malah. Selama ini orang kan menganggap cerdas berteori. Kalau tanaman pasti dari apa? Biji. Berarti nak Maryam hamil mesti ada bijinya. Rupa-rupanya dihamili orang lain. Kata Maryam, lalu biji itu sendiri dari apa? Mikir, oh ya biji itu mikir. Iya, segala biji itu. Ya, nah itu langsung tertani pengira. Gak bodoh hamil itu ya langsung tertani pengira. Terus Allah akhirnya nurun ayat yang angkatannya Kanjeng Nabi Muhammad inna masalah Isa intawai kama salidoko ada. Orang kalau janggal Maryam dia anak tanpa bapak, kudune luwih janggal ning Adam. Mergo tanpa bapak tanpa Podo, kowe nak janggal ning gone baat, tangi sangka kubur, mergo jadi lemah wis banjur lebut. Kudune luwih janggal ning wujudum saiki. Wujudum sing saiki tanpa materi, tanpa napa? Wujud kita yang sekarang minal adamil mahdi. Wujudnya Nabi Adam yang dulu minal adamil mahdi. Dari ketiadaan yang murni. Sementara ilangin Nabi Adam saiki wis pernah bermateri. Tentu mengembalikan sesuatu yang pernah bermateri lebih gampang. Karena ada materi. Sama-sama mau. Kalau wujudnya Adam yang dulu. Paham ya? Lagi sini kul falillahil hujjatul. Makanya pernah saya ceritakan di sini. Suatu saat di Nabi Muhammad SAW. Itu ngendikan. Karena beliau orang tauhid ngendikan la'at dua walati arafat. Orang ana penyakit menular, orang ana takhayul, orang ana. Wong Yahudi seneng, mergo Muhammad itu nak ketok goblok seneng. Ana unta gudiken, dijejero unta waras. Lah sing waras malah apa? Gudiken. Orang Yahudi seneng karena ingin mempermalukan teori ini Kanjeng Nabi nak ana penyakit menular. Kanjeng Nabi diundang. Ya Muhammad, kowe ku jare ora ana penyakit menular. Iki unta gudiken. Tak jejero unta waras, sing waras dadi napa? Gudikan. Berarti penyakit tak menular. Kanjeng Nabi tak apa. Aku sing tak bakas surat yang kedua, iki lho ketularan sapa? Yang pertama iki lho. Paman ajal Allah. Ya ora ora mata 1000.
Ini kecerdasan. Ternyata Nabi nggak menyoal yang kedua, tapi apa? Lah iya, sing kedua iki ketularan sing pertama. Sing pertama ketularan sapa? Terus pinter ae Muhammad. Mana pulau balik matur gitu mereka. Santri itu kesalahannya termasuk kesalahannya. Amanahnya Nabi itu banyak yang mewarisi. Sidiknya Nabi banyak yang mewarisi. Tapi kalau patonahnya Nabi itu ya kecerdasan itu karena biasanya di pondok-pondok lebih diajarkan akhlak sama moral. Tapi kecerdasan itu tidak apa diajarkan. Padahal banyak Nabi itu menangnya berdebat sama orang kafir itu karena kecerdasan. Makanya sampai ada ayat kul falillahil hujjatul. Ini kalau contohnya beberapa kecerdasan Nabi. Suatu saat Nabi Ibrahim itu mensifati Tuhan itu ya benar, tapi cara argumentasi kurang meyakinkan. Ketika ditanya Namrud, lalu Tuhan kamu itu siapa kalau tidak menuhankan saya? Rabbiyalladzi yuhyi wa yumiit. Tuhan itu yang bisa menghidupkan, bisa mematikan. Seperti Namrud mengambil 2 tawanan, yang satu dibunuh, yang satu tetap hidup. Aku ra iso nak ngono. Lha iki tak pateni, sing iki tetep urip. Nabi Ibrahim berganti. Fa inna wa ya'ti bisamti minal masyriq fa tibiya minal maghrib. Yo nak ambil iku ra mandi ngene, pangeranku iku. Sing nglakokno srengenge kok wetan untuk kulon. Nek pangeran saiki kok kulon wetan. Wah, iku yo ora iso lho. Minimal tak ngaku pangeran, mergo ora iso nglakokno srengenge dari barat ke arah apa? Sama, Nabi Musa juga punya kecerdasan. Nabi Musa mensifati Tuhan itu ya sudah benar, tapi tidak mematikan. Misalnya ketika ditanya Fir'aun, Tuhan kamu itu siapa? Nabi Musa ya pada dini jatuh, Rabbul Masyriqi wal yang menuhani arah timur dan arah barat. Dari Fir'aun, aku sering melaku-melaku. Sarahku melaku ngetan di pengirannya aku, nak melaku pulang di pengirannya aku. Ma'alim telakum min ilahin wairi, aku mau kamu aku sering. Nabi Musa cek pinter. Iku aning bumi, pengiranku ning langit. Fir'aun ora kurang akal. Hei Haman, dekno piramida. Tak gune mateni pengerane apa? Musa. Ibni li sursal ali abdul asbab samawati fa ataliya ila ilahi Musa. Paling gak aku roh pengerane sapa? Cek gak mandi. Mergo muni pengerane langit malah wis cincang, sinten? Malah kok bangun piramida sing dhuwur ape go nginceng pengerane sinten? Musa akhirnya nganggo jurus pamungkas. Sing mengerani doam. Ape butuh Rabbukum wa rabbu abaikumul awal. Saya mengerani doam lan mengerani buyutum. Sifat ini nampak sederhana karena namanya bendah ke buyut. Tapi sak halayak, pengawal-pengawal Fir'aun malah jadi iman. Iya, nak Fir'aun pangeran baik agak di pangeran, nak pangeran hasil lahir. Jadi itu kata biasa tapi menolak betul. Sehingga saat itu banyak pengawal Fir'aun yang diam-diam apa? Iman. Mergo nak Fir'aun pangeran, buyute ra duwe napa? Karena Tuhan lahir kemudian. Jadi kelihatannya sederhana tapi punya kecerdasan yang mematikan, malah matine Fir'aun kalah malah. Hukum wa rabbu abaikumul awal. Ya anak ngono pangeranku sing pangeran itu buyut-buyutem. Langsung sok mungkin. Fir'aun langsung apa? Nah ini kecerdasan yang hilang di pesantren. Memang enggak diajarkan. Padahal kalau di kitab Itqan di beberapa kitab, kita baca dalil Quran itu dibabkan. Ulama dulu itu bahkan punya bab khusus menerangkan dialeknya Quran yang terkait kecerdasan. Nah, saya kan diajari amanah, kooperasi ini tidak bocor paham. Ya bener tapi rodok ngawur. Katanya ya itu memang penting, amanah ya penting. Sidik ya apa? Penting. Tapi fatona juga sangat penting. Karena selama ini yang menjaga Islam itu juga kecerdasannya para nabi, para ulama, para awam. Beliau apa? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu ala rizqika aftar wa bika aman. Allahumma sakata jama'a wa sakata al-ajru insyaallah ta'ala wa masalna min al-iman mu'atina li faraidika ya Allah mukrimina li syahri karamah wa hadha ta'lam minka wa naqatika fa'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik Allahumma salli wa sallim ala habibika Mustafa Muhammad wa ala salibika wa nabiyyika Mustafa Muhammad ولا رد من الأنبياء والصالحين وحسن أولئك رفيقا وذلك الفضل من الله كفى بالله خيرا كفى بالله عليما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم
Amin.